Buenos dias con todos. Iyo si Coast Guard Petty Officer 3rd Class Harold Antonio de Coast Guard Station Zamboanga y miembro del boarding team. Este día, dalio mira con ustedes si pakilaya kami taase con el pre-departure inspection na un barco antes de sale na pantalan. Benea, sige na di amon team. Ahora tagi kita na Pantalan de Zamboanga para mag-board kita con el barco de Maria Reina Cleopatra. Kasi kita inspeksyon ng biyahe de este para Isabela. Este de la AAS, isita kita check ya kung naka-on ba este para mas pwede kita identify ka yung la position. Parte na inspection ay check kita yung nila radyo kung operating na este kini kita full communication na doon Coast Guard Station. Coast Guard Station Zamboanga, Reina Cleopatra, Good Lima Charlie, over. Chequea también kami si tiene chaleco salvavida y este va pronto encontrar el mga pasahero. Para na hora de emerhencia, un rato dayon ay saka iusa. Importante po ang clearance ng Coast Guard bago maglalayag para sa siguradong seaworthiness ng barko at sa kaligtasan ng barko at ng pasahero. El pre-departure inspection, el uno na mga manera que taase el Costa Guardia para asigura el seguridad del diaton mga pasahero. Si el un barco ya pasa na di amon inspeksyon, pwede kami asigura que el mga pasahero y el barco leos na peligro y buenamente sila liga na di ila mga lugar. Ojalá ya puede yo con ustedes dale idea si cosa ta hace el un personajes de boarding team. Otra vez, yo si Coast Guard Petty Officer 3rd Class Harold Antonio y este el un día de vida de un personaje del boarding team.